Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, di video kali ini saya mau bagi pengalaman lagi. Ini ada motor dengan kendala suaranya itu gak halus, jadi kasar atau ngorok seperti helikopter atau suara kasar lah, kayak gimana gitu. Teman-teman bisa bedakan aja, ini kurang lebih suara sebelum dibenerin. Oke, kita cek bagian saringan filter. Kita buka dulu, cek dalamnya. Ini kan nggak ada filternya dari sananya, nggak dipakai lagi atau gimana gitu, saya nggak tahu dari sananya. Berarti kita buka jok dulu biar lebih enak untuk ngeceknya. Sudah dibuka, kita cek. Takutnya saringan filternya takut ada yang copot atau yang sobek atau gimana. Soalnya di bagian bawah jok ada lagi saringan buat mengendap suara biar lebih nyaring lagi, biar nggak kayak helikopter lagi. Dia penyebabnya kabautnya logor atau teh mau dipasangkan dikit angker dikit tuh meret angker kayak gitu deh. Oh iya mah mau diampihkan malah ada mendemnya ya. Kasih aja jangan ya. Nah, ternyata permasalahannya ada di box saringan udara yang kecil ini. Ternyata baut saringan ini copot atau longgar teman-teman, jadi penyebabnya seperti suara helikopter. Nah, kalau misalkan saringan kecil ini udah kenceng tapi suaranya masih kayak helikopter, teman-teman bisa cek filter bawah, takutnya ada yang bocor jadi keluar angin, jadi anginnya kabur karena nggak masuk ke saringan filter. Jadi kalau teman-teman ngalamin permasalahan yang sama, bisa dicek di bagian saringan kecil ini atau di bagian bawah box filternya. Oke, mungkin itu aja untuk video ini. Semoga bisa bermanfaat buat teman-teman yang punya motor permasalahannya seperti ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.